hari abantu benshi bari bafise ibibazo ku bijyanye n'iyugagwa ry'umupaka w'u rwanda n’u Burundi abatari bwaro nk'inyishyu mw'iki higaniro kigufi ugira uyu nk'inyishyu itomoye umupaka wari ubwawe none ugiye kugurugwa uzugurwa kugira ugurugwe hasabwe iki mbega imigenderanire y'u rwanda Burundi gushwa uyu munsi wayifashe gute inyishyu yose ni mw'iki kiganiro kigufi ubumenyesha yabajije ati kuva ahugawe imbibe hagati y'ubururu n'u rwanda biravugwa yuko mu muryango wishyiramo rya afurika y'ubuseruko hoba hari ko haraba ibiganiro byo kugira ngo bafashe ko imigenderanire hagati y'ubururu n'u rwanda yatuma imbibe zisubira zikugurwa bwa mbere abantu no kumenya mbega uhuga wiki kubera iki leta Burundi yugaye urube hagati Burundi n'u rwanda ku bantu baca hasi bagendera ku isi udakuyemo udashyizemo abaza n'indege kugira ngo byorohere kugenzura uruja n'uruza abantu banyuragiranwa bava mu rwanda binjira mu burundi canke mu burundi baja mu rwanda bashobore kumenya neza mbega nibandi bariko baraza ibi rero mukibuka ko vyatewe nuko ibi habaye ubugizi bwa nabi bw'umugwi w'iterabwoba wareditabara akatari gake hanyuma urujya n'uruza rw'abantu bigatuma rimwe na rimwe utamenya mbega aba bari baraza ni abagizi ba nabi cyangwa se ibo hanyuma leta itabara nayo bikaba byaragaragaye kenshi nk'uko na leta yagiye ibisikiriza mu matangazo y'uko icyicaro gikuru cy'abayitekera umutwe kiri mu rwanda ibi rero birasaba yuko haba ubwitonzi bukomeye kugira ngo burundu bushore gukingira abarundi ibyo bitero by'imigwitero bwoba ubu hari ko haraba ibiganiro oya nta biganiro ariko nk'uko mubizi urongoye umuryango wa Afurika wibusereka uno munsi muvya jejwe cyangwa muvya fise nk'ikivi harimo gushobora kuganiriza kumviriza abarongo ibi bihugu bihurikiye muri uwo muryango icyo rero iyo kibaye si ukuvuga ngo haba haba ibiganiro hagati y'ubururu n'u rwanda ariko haraba guhanahana ibyiyumviro guhanahana kuko uyu mukuru w'uyu muryango w'afurika ari guserivuko mu bya kiriya harimo ko akarere gatekana umuryango utekana kandi imigenderanire ikaba ikaba myiza hagati y'ibihugu rero ariko arabumviriza arumviriza abarongo y'u rwanda arumviriza abarongo y'uburundi arumviriza n'abandi barongoye ibihugu biri muri uyu muryango n'ubu nyene naho yo u ubu burundi ati Mbega kubera iki imbibe u ubu rundi cyatuma imbibe busubiramo bya bindi nyene bwasabye u rwanda ko rutanga bariya bantu bahagarariye uwo muguhu iterabwoba ko baza mu burundi kugira ngo bakirirwe urubanza rero n'ubu naho yoba ari umukuru w'igihugu umukuru w'umuryango wa w'afurika y'ubusiruko ariko arabumviriza ibyo burundu bwamiye bushyikiriza kuva kera kugira ngo imigenderanire yewe gutosekara n'ibyo gushyikiriza nta cyovidego konona ejo cyangwa hirya yejo bikubise agashyi bakavuga bati abo badusaba turabatanze bagende bakirirwe urubanza nibaza ko atana kimwe konona mu migenderanire hanyuma mugabo abantu bakamenya yuko umubano ni ikintu cyo guhoza ko umubano ni ikintu cyo guhoza ko iyo abantu bari ko baraba abantu babana baguma baganira kandi ejo nshya nk'igihe gishobora gusanga bagize bati ubu rero twanyuzwe turarungitse babanye mwadusaba ni mu bakira urubanza hanyuma bamaze kubakira urubanza ego murakoze nani ifuje kunganira umuco wari watanzwe ikibazo kibazo cyari cyekeye ku bwarimbibe hagati y'igihugu kibanye cy'u rwanda bene igihugu cy'u burundi aho umuco mu byo babajije bari kubabaza yuko ibiganiro biriko birategurwa n'akarere n’urongoye akarere ka afurika y'ubuseruko icyo bigamije nimba ari kugira ngo bugurire imbibe ntabwo iratange umuco ngaruka ku ntumbero nyenyiciro mikuru w'igihugu cy'u burundi yatanze mu kiganiro yaremesheje mu kwezi kwa kigarama ibiganiro hagati y'igihugu cy'u rwanda n'igihugu cy'u burundi byarabaye umwanya utari muto barashika no ku byo bemeranya y'uko igihugu cy'u rwanda gitanga ujya mutwe w'umugwi w'iterabwoba n'umusiritabara ari nabo batunganije bijya bikorwa dutere ibyatsi gushikuwe bagaragaza gutembagaza ubutegetsi bw'igihugu ibihumbi bibiri na cumi na gatanu mu biganiro byose bagize u rwanda rwaremeye kubatanga ariko ahabaye ikibazo ni gushyira mu ngiro ibyo bemeranije muri y'uko mu gihe uburundi bwari bwiteguye y'uko ibyo bemeranije bishyirwa mu ngiro icyo gihe nyine uwo mugwi w'iterabwoba ushyigikiwe n'igihugu cy'u rwanda nk'uko tumaze kubishikiriza inshuro nyinshi mu matangazo atandukanye utigeze uhagarika gutunganya gutegura ibitero bihekura igihugu cyacu cy'u burundi muti rero ibi byo kugara imbibe umuti wo wari uwuwe nyine icu bari mu gihugu cy'u burundi yarawushyikirije mu kiganiro yaremesheje mu kwezi kwa kigarama yarabivuze arabisubiramo ati n'ubu bo bashyikiriza iminota itanu ikurikira imbibe zizoba zuguruye rero naho uburundi buhagaze abatubadza ababaza igihugu cy'uburundi bose uko byifashe ni uwo muco utangwa ariko icyo nashaka gushimangira ko cyane ni uko urujya n'uruza atari bwo umubano mwiza atari uwo twanka ariko mu gihe cyose abatunganya ibitero biza guhekura Burundi, baguma bakora batunganya bashyigikiwe batarashigwa mu ntoki z'ubutungane bw’u Burundi ngo rubibe ruzoguma bwugaye nk'uko nyir'icubahiro umukuru Burundi yabishyikirije. mu rugendo uwurongoye umuryango w'abafite ubuseruko yagize mu burundi barabigarutsyeko kandi mwearabonye itangazo ryasohotse nawe nyene umuryango e, wa afrika y'ubuseruko warongeye urasaba igihugu c'u rwanda yuko gishira mu ngiro amasezerano e, cemereye igihugu c'uburundi mu biganiro bagiye baragira nico rero nashaka kongera ko umuco shimangira yuko yu ata kibazo na kimwe gihari atari uko dusaba yuko yu ibyemeranijwe bishyirwa mu ngiro uwo mugwi ugashyikirizwa ubutungane kugira ngo nabwo buce urubanza rukwiye ingingo zose zijyanye n'umutekano zarafashwe kugira ngo ujye mu bintu usubire guhekura uburundi nk'uko mubizi igihugu cy'u burundi ni igihugu aho ingabo zisanzwe zizwi mu makungu y'uko zikora kandi zikora neza reka mbere ubu Burundi nibwo buja gufasha ibindi bihugu gutsimbataza amahoro n'umutekano ariko nagira ngaruke ku byo ujya mu ujya mu rugwiri nitwo wita yuko ari igitero cyiza kigana igihugu ni ubwicanyi ni ubwicanyi ni iterabwoba ubwicanyi nabwo inzego z'umutekano zibandanya zihagaze magabo ariko nk'uko nyine icubahiro mu gihugu cy'uburundu yabishikirije no mu intangamara mu ndamutso yasabye yuko n'abenegihugu nabo bo nyine baterera baje hamwe n'abajejwe intwaro umutekano kugira ngo bararire umutekano w'igihugu uca uburundi kuko iyo bajya bicanye binjiye nk'ibaje baza bihisha baza bihisha kandi ntibatumbera igisirikare ntibatumbera inzego z'umutekano batumbera ibibondo batumbera ababyeyi batumbera eka mu giherutse abasanzwe bari mu kigandaro bisigura rero yuko ni iterabwoba kandi iterabwoba ku isi yose irategwa ibyasi irahanwa rero kugira ngo dushobore gubungabunga amahoro n'umutekano twaronse nuko ni uko umwe wese rugaragara haba abenegihugu bakorane n'abajije umutekano babonye ikintu cyose gisa nk'uko kidasanzwe babibwira abajeje umutekano hakiri kare kugira ngo ayo mabi ntasubire kuboneka mu gihugu cyacu cyiza Ngayo ngaho rero zanjye hari abantu benshi mahora amwibaza ku bijyanye n'imigenderanire hagati y’u Burundi n’u rwanda ikigiye gukorwa kugira ngo imbibi zugawe zugurwe inyishumura iroze kandi itomoye mbere imvuye ku nzego zose umuvuzi wa leta umuvuzi w'umukuru w'igihugu ibi nibaza yuko atakindi mwanya w'umuriro ndetse ntikirenga iki nshimira rero abantu mwabagije bino bibazo bya bibazo by'inkoramutima hanyuma kandi abantu mwari mufise ikizigizigi ko imbibazo zigiye kuguruka mwabyumvise ko atakihari kuko leta y'uburundi ifise Rwanda, yanasabye yuko hariho aba abari mu Rwanda bahungiye yo za 2015 bajye bagirizwe kiringo ca gatatu leta y'u Burundi yasabye u Rwanda ko rubabaha kugira ngo baze gucibwa imanza nibindi nibindi kandi numukuru gihugu yavuga yuko u Rwanda igorufasha imihari iza kwica abantu mu Burundi dufatiye kubyavuze byabaye mu gatumba hariya muri ivugizo aho hapfuye abantu barenga mirongo ibiri bishwe mu ntambaro yahuje redditabara no sitabara leta leta igashagiriza redditabara ko aribo yabishe redditabara ikabihakana abandi bapfuye igihanga leta ikagiriza redditabara ko ariyo yabishe redditabara ikabihakana hano rero jyawe nta byinshi nawo uvuga nabibuze kandi ko hari amadosiye abiri yuguruwe yugururiwe uwo muhari redetabara nk'umuhari w'iterabwoba usanzwe uguhanya leta y'ubundi mugabo w'iterabwoba bino rero abatari bake bafite isuku babibona n'abafite isuku bibona ntiweshyewe ko bari kukwereka yuko babana imiteze yuko imipaka yugurwa si uyu munsi duhurira mu yandi makuru mu kandi kanya ndabashimire